Hey guys, welcome to back to my YouTube channel. Nolu kaladung ko bego senap silo nolu kapai enekua pokotian ko anyi ko, pokotian ko anyi dé longé porapé kapé tapu yet kampé yella cover video dém bonaila duji guys, ajjoko deri mapé kapak líkpolai. No, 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 no. Guys, sé ko anyi sé okkomai lenpém na iruson mane ngo kintokumabong. Oh, ngo kintokubong. Sé ko anyi sé social media lo viral nam légang mala sé ketkum kerum sé tabi yetkam yetkum sula mane cover video dé bonai tanai ngo kintobong. Ning anyi cover video sonam dé aipé kapodag aro lékko ko songkan ning bitoku. No, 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 no. Guys, sé wo bom na nolu moyok aro Agartala pé duda guys, ajjoko deri mapé Agartala pin kapak líkpolai sé aunty ké happy birthday dok mane sonam ko. Ba, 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 mojap soto aunty bí happy birthday do. Émpil guys, tolop gíyémílo kerek kerek, bolop gíyémílo kerek kerek. Kerek kerek émko arang do. Aunty mé agom akko lokol gíyé, mani yok dé. Tinom agom akko lubidung, nok happy birthday do, kerek kerek émnam gan dém. Nok aík Mising égasorko gésugela jodi soyamílo aipé kapoyai. Guys, ngo video sém sogolok end pébom na médung orko guys, ngok video sém kanggela kapé kapé katon kaling maluk sukam like bila. Guys, ako request dung ngok channel sopé sékai sékai anupé gadom like, comment, share ko subscribe ipénam ajjoko mikpan suma paka. Guys, ngo video sém sékom sin ngo agaji apanda bonai mang, just ngo entertainment karone ngo video sém bonai tak. Orko guys, video sém sogolok mépodu.